addicted to it. Gara-gara ingin memikat burungnya yang lepas, gara-gara ingin memikat burungnya yang lepas. Gara-gara ingin memikat burungnya yang Istilahnya diganti. Gara-gara ingin memikat burungnya yang Gara-gara ingin memikat burungnya yang lepas, seorang pemuda di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur malah tersengat listrik pada Kamis siang. Beruntung korban hanya pingsan dan harus